igotokondera kumurikira ekerokeria borokiwa baguchigochaka kogenda somo tumokomo kegose after ogochakira lituko lyankyo nigobona baibuli banyarire bagosemiwa kone kibunango kwana bali na kurechinka kichiabo na gusangana abana babo ane chinka kibaguchiko banka asomo tumokomo kenigo chinka kicho omudirector we skuru ya mama Rebeke yubonere skuru yo buroso anyarika gote una omuroberio CBC nigogokonya abana na boigo nigurumya kigima anena ko yuarigani kendege 10 asogo chikubwatirani wana borokiwa bonsi no naboniga rogo kura nese gatocha sabibuli kone kiasama tukaya abana barabesko gochi bale gosanga na gukwana na barabo emineti abana bayegulibaka barati mukiyobongo bwabo lakini ene kero bago chanka ga ali mineti na bago jujwa cyara ga yekera bayuri barete skuru ga ikireri toko barenda abana bagwane ko genda no burendi obuka ikyagerenga tubune inali abana bange bagusarika especially buna abana abiki secondary school na institutions of higher learning na ende abana bankomira na bali na abana bandi biki school kindi ba compare notes na ora anyore ba batebi na into school yitingiye kubwa school kindi maybe sabana nawe tulendera abana aba twaba toli kubabika maoka ina sama tukaya na tano karaba ko ina ina gotegete ba chimwe na kuna baruite